Hello, Pathian zan na rak dam cio ka beisei. Tunaite kan thutheihmi hin mi tampi kan lungawinak le hlimnak in thlen cio khal ka zum. Kan mipi ralkap pawl in thih ngam lupu in an nunnak thap in miphun hrangah, ram hrangah ti i Falam khuapi lak tum i he le hnik an zuamnak cu Pathian in kan thlacamnak in ngaisak i tu dinhmun ah kan Falam khuapi cu lakfel a si zo timi thawm Chin mipi, Falam mipi in kan theih tikah ziangtluk kan lung a awi. Tiau, kan rawl ei ka a thaw i kan ihmuh ka khal a thaw i kan zingthawh khal a nuam tiau. Ral nehtu cu Bawipa a si vekin kan hrangah Falam khuapi in pek hi thil lungawi umza ngaingai a si. Tunaite ah tla Falam khuapi i si i, sakhan i si i, ralthuam an lonsakmi, ralthuam an kaihmi tete pawl von hmuh tikah mangbangza rori a si. A lungawi um ti bak hi cu sim le rel thiam khal hi a har zet. Himi thu thawn pehpar i tuizan i ka hlawm awk duh bikmi san sawn cu kannih Chinmi pawl in kan khua le kan ram hrangah, kan miphun hrangah ral kan do ve i mipi in mah le ti thei tawkin mihriakin nunnak thap in himi lai ah kannih Falam mi pawl in Falam khuapi cu Kawl ralkap kut sung ihsi in Pathian ih in pek zarah kan la thei i hi caan ah hin ziang ruangah saw kannih Falam mi si lo mi hrekkhat midang pawl hin lungawipi cu rel lo, mi relsiatnak le mi thangsiatnak maw, mipi thinhar ding le mipi ninghang riahsia ding zawng hlir i thu an sim i ca an thlah i phuahcop ziangziang si maw hmang i hiti vek i thil an ti hi ruat rero ah cu ninghan riahsiat za ngaingai a si ka ti. Mah le umhmun te ah kanmah le phone te cu kan tham ve. Kan Facebook von lut sehla Falam khuapi lak thuhla thawn a pehpar i thuhla si lo lo phuahcop maw, relsiat awknak le thangsiat awknak, hnihsuak capo i sai awknak ti vek. Kannih Falam mi pawl lungawi aipuang takte kan um lai caan ah hin ziang ruangah saw kan Chin miphunpi unau dang hrekkhat pawl hin in lungawipi ve thei lo, a va poi ve ka ti. Mi upa in arpi lungsia, sava lungtluang an rak ti vek. Khiti vek hi kan hluan a si lo maw ka ti. Cuih ruangah duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, Chinmi kan si, pumkhat kan si. Kan lungput hi kan thleng a va ṭul thlang ve aw ka ti. Kan u kan nau pawl i ral nehnak cu ziang ruangah saw kan lungawipi thei lo. Asilole kanmah in ral nehnak von co ve sehla kan unau pawl hin kanmah vek lala in mi an thangsiat dingah maw kan ruah? A rel men le a sim a phuan men tla hi a ningzah thlak ka ti kei cu. Falam sakhan tui hlansan i si i British mifim mithiam pawl in i an rak sakmi maw? Cuih sakhan cu tluk i ropi mi cu kan mipi ralkap, Chin Brotherhood mipi ralkap ṭangrual pawl in an hon lak theinak hi thuanthu hi leitlun san mureng tiang hi a um ding. Cu tluk i a ropi mi, a sunglawi mi, a maksak mangbangza thil a si mi hi ziang ti vek i kan relsiat duh maw, kan thangsiat duh maw, kan dokal duh maw a va si tla len leitlun ah hin a malh nawn lo ding hi thuanthu hi a hlo in a ziamral men men nawn lo ding. Hi cuih ruangah mi lungawinak kan lungawipi thei lo a va si tla len a thangsiat a zawng maw, a hringhro a zawng ti vek hi cun kan ti aw lo hramhram kei uh. Chinmi kan si, pumkhat kan si, kan ṭangrual kei uh. Tu ah Falam khuapi kan neh kiangkap i hmun dang tla lungrual te i kan nawr theinak dingah cu tu i kan lungawinak te maw, tu i a cangmi thil te ah tla hin kan hlawm aw hlet li sawn kei uh. Thuphan phuahcop ngan hmang li tuktuk pawl ti. Zumtu ti aw si i mah Chinmi mai suahpi u le nau rori thangsiat relsiat duh lungput neitu pawl. kan lungput kan ruahnak kan thleng thlang kei uh, kan tuah ṭha thlang kei uh. Cuih hnu lawngah kan Chin ram ah hin daihnak, rualremnak taktak a par suak thei ding timi hi keimah palung i ka ruah venak a si. Ka lungawi.